Amami amanagayat, agyaman kami ken ka para ti grasya ti panagayat ken panagmaymay sami kas agasawa. Dawaten mi Apo nga papigsaem kadi ken patibkeren ti ayat ti nagpeetan mi kas agasawa. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi Apo, tulungan na kami nga mangbangon ti naurnos nga pamilyami ken ti unek ti pagteengan mi. Palawaem kadi ti tunos panagkinnaawatan ken talek ti tunggal maysa kada kami. Isurom kada kami nga agasawa ti panagpakumbaba, panagpasensya ken panagkinnaawatan kadagiti oras nga dumteng nga panlubok ken panagkamali. Ikan na kami tinamnama nga sangwen mi ti karit ti biag nga agkadkadwa kami. Sapay ko maapo tagtalinaed ti ayat ti nagbaetan mi ken ti panangaywan ti tunggal maysa kada kami. Ken nangruna ti amin Apo, bayabayan na kami ti inkam panagdaliyasat iti daytoy binukelmi nga ayat nga nagtaod metlaeng ken ka. Agbalin ka ko mga sentro ti panagayat mi, ket awan ko mga pulos ti makarakrak iti daytoy nga ayat ti tunggal maysa kada kami. Daytoy ti kararag mi. Amen.